Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין ט ז, סי' ז. וואס וועל מיר היינט רעדן? היינט וועל מיר רעדן פון אזוי, א מענטש וואס ס'איז דא חיות וואס שטערט אים, אז ער האט מורא ס'וועט אים מזיק זיין, ווי למשל א garden snake, א snake וואס וועט אים בייסן, וועט אים וויי טון, וועט אים מאכן מזיק זיין, אדער any אנדערע חיה וואס קען אים מזיק זיין, אבער ס'קען אים נישט הרג'נען, ס'איז נישט קיין סכנה, ואפשר גייט אריין אין דעם אויכעט א א bee, okay, איינער וואס האט א bee וואס ס'גייט אים, שטעכט אים, טוט אים עס זייער שטארק וויי. So אויב ס'איז א סכנה פאר אים, אזוי ס'דא געוויסע מענטשן וואס ביי זיי איז א סכנה א bee, דעמאלטס דעמאלטס גייט עס אריין אין אנדערע סעיף, דאס גייט מען רעדן מערצעשעם א סעיף י' מיין איך, וואס ס'קען זיין אפילו מ'קען אים הרג'נען אפשר. פאר נטילת נשמה, יעצט רעדט מען פון צד, פון פאנגען א חיה וואס איז מזיק א מענטש. איז לאמיר זען, צו עס איז מותר אדער אסור, הצד נחשים ועקרבים בשבת, או שאר רמשים המזיקים וואס זענען מזיק. אם לרפואה, אויב ער כאפט עס פאר רפואה, חייב איז ער חייב אויף צידה, פארוואס? ווייל ער האט גע ער האט צד געווען א חיה לשם פאר א גוטע זאך, וואס דאס איז א מינע ניצוד רופט ער עס, פארוואס? וויבאלד ער טוט עס פאר רפואה. יא, היינט איז very אינטערסאנט, יא, עס איז דא מער מענטשן וואס כאפן פליגן let's say ווי נחשים, און איך גלייב נישט אז אמאל געווען אז מענטשן האבן אויכעט דעמאלס געכאפט מער שלענג מער ווי מענטשן, איך גלייב נישט, so די ווארט איז אז די מענטשן וואס כאפן עס, אזוי מיין איך, די מענטשן וואס כאפן עס כאפן עס לשם א דבר, נישט אזוי ווי פליגן וואס פליגן גאר אסאך מענטשן אפשר כאפן עס אבער פאר nothing, עפעס אזא ווארט maybe דארף מען זאגן, I don't know. וואס נוצט מען עס? מען נוצט עס פאר א רפואה. ביז היינט, somebody told me that ער געהאט אמאל אזא שאלה מיט זיין זון, זיין זון האט געדארפט נעמען עפעס א one of the medicines מען לייגט אונטער די די homeopathic medicine, כ'ווייס וואס, you put under the the tongue, און איינע פון די ingredients איז געווען דארט פון פון א שלאנג. האט אנגערופן א רב און דער רב האט געזאגט אז מען מעג. שוין, ואם, הא? So גראדע ביי די homeopathic medicine, איך האב נישט הונדערט פראצענט א WhatsApp call, אבער ס'דא וואס זענען מחמיר אויף דעם because זיי האלטן אז ס'האט א זיסע טעם, ס'איז אביסל, some of them has a sweetness to it, די, כך שמעתי, איך קען זיך נישט אזוי גוט אויס, איז דא וואס טענה'ן אז ס'דארף האבן א הכשר. I know רפואה pharmacy, ס'איז דא א גרויסע pharmacy רפואה דא אין לעיקוואוד, ער איז זייער פארנומען מיט דעם, די דארט, און הרב אורבאך, דער גרויסער בעל מכשיר אורבאך דאס גיבט אויף MPGS, ער האט מחמיר, ער האט מוחה געווען אויף אים אז נישט אלע פון זיין זאכן איז מותר דארט, בקיצור ער איז זיכער מחמיר, שוין. זאגט די הייליגע, ווי שטייט אזוי, ואם בשביל שלא ישכנו מותר, אויב ער וויל עס כאפן ווייל ער דארף עס פאר רפואה איז א פראבלעם, אויב ער וויל סך הכל איין זאך אז די שלאנג זאל אים נישט בייסן, מען רעדט נישט קיין poisonous snake, ער סתם זאל נישט מזיק זיין, אויף דעם שטייט מעג מען. מותר, נישט פטור נאר מותר אפילו. חייב, איז געשטאנען דא אזוי, אויב ס'איז א לרפואה איז א חייב, דמעיקר דבר שבמינו ניצוד, אזוי האט מען געזאגט. ס'זעט אויס מ'מוז עפעס זאגן אזא זאך אז די וואס כאפן עס, כאפן עס פאר דעם. כאפן עס פאר א עכטע זאך נישט נאר צו הרג'ענען אונז פאר עפעס אנדערש. ואם בשביל, איז געשטאנען דא אויב ער טוט עס פאר א שלא נשכני, היינו אפילו במקום שאין רגילים הנחשים להמית, אפילו אזא אזעלכע שלענג וואס הרג'ענען נישט, ואין רצון אחריו אלא עומדים במקומם, בזה אסור לילך להורגן, קענסט נישט גיין צו די צו הרג'ענען די שלאנג, כלקמן בסעיף י', אויב ס'לויפט אים נישט נאך און ס'הרג'עט נישט שטייט דארט מ'טאר עס נישט, אפילו הכא לצידן שרי, כ'מעג אים גיין פאנגען דא, דהיינו שכופה עליהם כלי, או שקושר אותם, בינדסט אים צו אדער לייגסט א כלי אויף דעם, כדי ער זאל נישט קענען ארומלויפן, והטעם, דהא הוה מלאכה שאין צריך לגופה, דהא אינו צריך לצוד, אלא שלא ינשכנו, איך דארף נישט יעצט די חיה, איך דארף זאל מיך נישט בייסן, איז ווייל ס'איז א מלאכה שאין צריך לגופה, איך כאפ עס, אבער איך דארף עס נישט ווייל איך דארף די זאך, פארקערט, איך וויל נישט זאל בייסן אפשר, ואם הוא יודע שיעמוד ולא יזיקנו לא היה צד, אויב ער וואלט געוואוסט אז דאס גייט אים נישט בייסן אדער מזיק זיין, וואלט ער גארנישט געטון, וכאן מלאכה שאין צריך לגופה פטור אבל אסור מדרבנן. יעדע מלאכה שאין צריך לגופה איז פטור, ס'הייסט אויב דו טוסט עס נישט פאר די די טעם פארוואס ס'איז געווען אין די משכן, איז אבער אסור מדרבנן. הכא משום היזק אפילו איסור דרבנן ליכא, דא וויבאלד ס'איז דא א היזק, די חיה וויל אים מזיק זיין, איז אפילו א איסור דרבנן האט מען נישט מחמיר געווען. ואפילו לרמב"ם, אפילו לויט די רמב"ם דמחייב בעל מלאכה שאין צריך לגופה, מודה בזה. די רמב"ם האלט אייביג אז א מלאכה שאין צריך לגופה טוסט נישט פאר די ריכטיגע טעם איז נישט פטור נאר ס'איז חייב מן התורה. וכותבי דטעמא משום דסבירא ליה דלא לא מיקרי מלאכה כלל והמתעסק בעלמא כיוון שאין רצונו בעצם הצידה כלל ואדרבה כוונתו להבריח אותו מעליו דא זוכט ער פארקערט ער זוכט עס אוועק צו מבריח זיין פון אים. וואס איז פשט אין דעם? נו, ער איז מסביר אזוי, וואס האלט דער רמב"ם? דער רמב"ם, ס'דא א ריזיגע ביאור הלכה דא, כ'וויל נישט גיין אריינגיין אין די ביאור הלכה, but בקיצור, איז וואס וואס איז די סברת הרמב"ם? סברת הרמב"ם איז אזוי, סברת הרמב"ם איז, אז אפילו יעדע מלאכה שאין צריך לגופה, דו כאפסט, דו טוסט די מלאכה ווייל אבער דו ווילסט נישט די תוצאה וואס דארף בעצם זיין די מלאכה, האלט ער ביסט חייב. פארוואס? ווייל ער האלט, ווייל ער האלט דו, דאס וואס דו האסט געטראכט אנדערש גייט מיך נישט אן, הייסט אזוי ווי דו האסט געטון די מלאכה. אבער דא האסט טראכסטו פארקערט, ווען דו ביסט צד א חיה זאל דיך נישט בייסן, וואס ווילסטו? דו ווילסט דו ביסט צד, ס'הייסט דו טוסט די מעשה די זאך, נאר טוסט פאר א אנדערע סברה, אדער זאגט ער ניין, דו ווילסט עס פארקערט, דו ווילסט זאל נישט זיין ביי דיך, געווענליך צד מיינט דו כאפסט זאל זיין אונטער דיין הענט, דו הא? right, הער איך יא, אזא מין סברה, אז דו כאפסט זאל עס נישט זיין ביי דיך, פארקערט זאל נישט קומען צו דיר, ממילא האלט ער דאס איז נאך בעסער ווי אייביג. ס'דא אסאך פון די לומדישע ספרים, ר' חיים מיט אסאך זיי זיי ברענגען, they try to use this פאר א פלאץ ווי צו מאכן לומדות, איך רעד אויף די פשוטע אויף די פשוטע מהלך דאס איז די פשט, מיין איך אין ביאור הלכה ברענגט זאך א מגיד משנה, אזוי זעט אויס אז דאס איז די סברה. ס'נוגע עס could be אויף בורר, ס'נוגע מ'ברענגט די סברה אויף אנדערע פלעצער אויכעט. so די סברה איז נישט נאר א סברה פאר אזא מין מעשה לויט די רמב"ם, ס'איז קען זיין אנדערע נוגע פאר אנדערע פלעצער אויכעט, אז א מענטש טוט עס נישט פאר די ריכטיגע זאך, ער וויל טוהן טוהן פאר א פארקערטע סברה. ווי למשל א מענטש, כ'ווייס, האט אסאך זאכן, ער וויל צוקומען צו די אונטערשטע זאך, ער push ט אוועק די אויבערשטע פשוט צוצוקומען. אזא מין געדאנק נוצט מען אם ירצה השם we'll get there. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח'. לאז לאמיר לערנען די ערשטע שורה פון דעם. שמונה שרצים האמורים בתורה, ס'איז דא אכט שרצים וואס שטייט אין די תורה, הצדן חייב, איינער וואס פאנגט די אכט איז חייב, והחובל בהם, דאס הייסט איינער שניידט אריין אין דעם אדער מאכט א לאך אין דעם און עס קומט ארויס בלוט, אף על פי שלא יצא מהם דם, אפילו עס קומט נישט ארויס בלוט פון די חיה, אלא ניצה תחת העור, ס'ווערט צוזאמגענומען בלוט אונטער די הויט, דאס הייסט ס'איז דא, ער האט ארויסגענומען בלוט נאר ס'איז נישט ארויסגעקומען אינדערויסן, ס'ווערט נאר, ס'בלייבט אזוי ווי אונטער זיין הויט, חייב איז ער חייב. לאמיר זען משנה ברורה, זאגט די משנה ברורה שמונה, והנה, מתחילה ביאר המחבר דין צידה בחיה ועוף. ער איז מסביר וואס איז זיין בחיה ועוף, די ערשטע סעיף, באותן המינים סתמא אין לצודן לצורך, ס'דא געוויסע חיות וואס נארמאל איז אז מ'נעמט עס לצורך, ואף שביאר המחבר דין צידת שרצים, דבהוא יש חילוק, ביי שרצים איז שוין דא א נפקא מינה, באותן המין שיש להם עורות, והוא השמונה שרצים האמורים בתורה, ס'האט א הויט, איז א חולאת והעכבר והצב, די אלע זאכן, א חולדה, א עכבר, א צב איז עפעס א כ'ווייס נישט וואס פאר א חיה, וגומר, יש צידה דמסתמא צדן גם כן לצורך זה, אם לא שכוונתו היתה בהדיא שלא לצורך ופטור. א די אלע חיות וואס האבן עור איז געווענליך כאפט מען עס וויל מען עס לצורך, אם לא אז דיין דיין סברה געווען פארקערט דו ווילסט עס נישט, משום דהוה מלאכה שאין צריך לגופה, אבל שאר שרצים אין להם עורות, ווייל עס האט נישט קיין עור, איז מסתמא לצורך שלא לצורך, דארפסט עס נישט, אם לא שכוונתו היתה בהדיא לאיזה צורך. ס'הייסט סתמא פון די שמונה שרצים איז לצורך, און סתמא פון די אנדערע שרצים איז שלא לצורך, ואז הוא חייב אם הוא דבר שבמינו ניצוד, וועט ער זיין חייב. והחובל, איז געשטאנען אז מאכט א, דאס איז לגבי פאנגען, און א חובל אז איינער האקט און ארויסצוברענגען די דם, טעם לחיוב חבלה הוא מפני נטילת נשמה. און בעצם we have to learn מיט ווען מ'לערנט הלכות רפואה, די אלע זאכן וואס קומט אריין, דארט קומט אריין די נטילת נשמה, ס'הייסט אז ביי מענטשן איז בעצם אויך די זעלבע זאך, סאו א מענטש האט לעצטער געבן זיך געבן א needle און ס'קומט ארויס דם, דארף מען דן זיין אויף נטילת נשמה שבאותו מקום, קומט ארויס די ביסל בלוט פון דארט הייסט עס אוועקגענומען אביסל נשמה, כי הדם היא הנפש, ועל כן אפילו יצא הדם כל שהוא או נצר הדם כל שהוא חייב איז ער חייב. okay, let's stop over here. דאס איין זאך אפשר וואס איז נוגע איז ביי bees. ס'איז אביסל אביסל א שווערע שאלה, that's the real truth. דער איז אזוי, אויב איינער האט א פליג, okay, וואס ער וויל, ער איז אין זיין סוכה, און. און ס'פליט אים ארום בזזז, אדער ער וויל שלאפן, ס'קען מאכן אזוי נערוועז, הערסט די שלאף בזזז אין זיין אויער, okay ער קען נישט יעצט שלאפן, און וואס די דין? און די דין איז זאגט רבי שלמה זלמן אין שמירת שבת כהלכתו ער טאר עס נישט כאפן, דאס הייסט נישט צער וואס מ'רעדט דא, צער דאס איז צער אזוי ווי נפש רופט ער עס, דו ווערסט אביסל מאכט דיך נערוועז, צער הנפש און האט ראיות זייער טשיקאווע ראיות, ער ברענגט ראיות פון דאכט זיך פון א פייער, בקיצור אז נפש אז עס איז נישט קיין פראבלעם, דאס גייט נישט אריין אין דעם אפילו ס'מאכט דיך זייער נערוועז. די שאלה איז נאר וואס אויב ס'מאכט א מענטש פארעקלט, אדער ס'מאכט א מענטש דערשראקן, אדער א מענטש וויל זיך שוין נישט דרייען דא, ווי למשל ס'דא געוויסע מענטשן וואס האבן נישט די confidence אזוי ווי ר' אהרן, אז ס'דא bees, אדער ס'דא עכברים, אדער ס'דא די זאכן, און א מענטש ממש עקלט זיך און ס'איז ערגער, עס איז דא וואס ווילן טענה'ן אז דאס וועט זיין מער מותר. למעשה א bee, יא, א bee אין די סוכה, און דו ווילסט עס נישט כאפן פאר די honey, ווילסט עס נאר cover ן, איז דא, ס'איז דא וואס האלטן אז ס'איז מותר, דאס איז די ר' שמואל קאמענעצקי שרייבט אזוי אין קובץ הלכות, און און אזוי האב איך געהערט אמאל פון ר' שמחה שטרולי. אבער ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל ס'איז דא א שולחן ערוך הרב, שולחן הרב קומט אויס אז ס'איז א שטיקל פראבלעם, און ס'זעט אויס ווי ער האלט אז מ'טאר עס נישט טון. קיצור אויב ס'מאכט איינעם זייער נערוועז האט ער זיך אבער זיכער וועם צו פארלאזן ר' פאר רב שטרולי מיט ר' קאמענעצקי האט גרויסע חברה דא און זיי האלטן אין אנדערע ווערטער זיי האלטן אז א bee bite גייט שוין אריין אין די אין די גדר פון צער און דו האסט צער אז ס'פליט ארום קענסטו עס כאפן אוועקצואווארפן נישט צו כאפן פאר דיך און אויב איינער איז מחמיר איז פארשטייט זיך תבוא עליו ברכה ווייל אזוי זעט אויס אין שולחן ערוך הרב. א גרויסן שכוח thank you so much.